Abamenyi b'Ekenyoro kya Busingi ye gotoka se wodi ya Bubaschache ni gobe murunganeri asekeria bagoterana no kunererwa oburemo obubwarengete obwagachibwe Polytechnic ase ensemeyo korengana bwoni gobatamna oburemo bwoni gobwirire kanisa ya Moyege Catholic eyere mamincha asibaganire babe bakweranirwa elio Polytechnic yo ebege kwagacho gokonya abasae ase ensemeyo muri Keito Josephat Amisi na manke Nase Ekenyoro kya Busingi ekyo imeye ward ya Bubaschache imeye constituency ya Bubasi asibono abanyakenyoro banyarako bagwesokia na kugikeria obuteneri bw'ekanisa ya Mom asensemeyo asegetambokero keribatebirenga ekanisa inigo yanyareko bagekwira endemero eyo yabekire bene ase Youth Polytechnic eyekorokwa ria Samwera Youth Polytechnic yeiga akaro ya chagete ntu abugate gento ikurunga kanisa ekara twali gali nyombe liera Abston iyo yachagete n'abatureti bale ko beka magena kiro montege tusekiaye lakini bono Catholic kamanya go chaime ekacha kuchanda abantu yakiyabo ntu atebe tiguga abana inchi abande bon story ga ikaba toimogete ebyoge toruanere yakiyaito neba ngamwa toita tomane yakiyito tokora tokorwana abana inchi kosebano akamoi bungu wane bungu bye kabi abeto mwalimu oya atigere tu abakatoliki bali gosabera bakamuyoja bakamuikange akabaye ibungu olende akamwa ibungu bono bakaba gotwala ibungu korengana n'abanyakenyoro abo nigo batebire obuteneri bwa Polytechnic yo bwanyarete ko babakwaenana aneri bagagucyase ababwatani bekanisa yo banyarako bagusasimerawo ase keregeke akini korengana n'abarabwo nigo batebire kanisa yanyareko bagikwira egetambokero nanene guika ase cyobisi cy'indemero na koegwa title deed eyirete bono anene ogosiekwa gwe Youth Polytechnic eyo yansemeyo adenga kiago korobata go chicha ago chago tebanga nero bucha kwagacha ata gitato itera abana bagosoma inda abana bagende bachikutoibira nchena araji nabwate tokonyoranga omo ikanisa omurayo magasariguru ikanisa ya salingi akababuna nulio seriwo ikeraika katiega kanyore komiti skuru aikamwali baganga ki perra nyamagwangale igobono gwikiraika kero mojo no nibyuke tubwata Moisondi ga Jumapili no tenya sawo yo tugusaba kango mufata gakwete n'abantu baye gusekangera iyo yo muitonga na kwete asengenje yake baguja kutaka gutuyibera ubole muturigerere batekana n'abanyakenyoro abo boigo nigo batebire Youth Polytechnic eyo yari Samwera yanyareko bagosiekwa asekere tambe eye irere abana bekenyoro ekyo bakonyarako bagotara asa tambe ryokorigia chisemi korwa ase Youth Polytechnic echichirange nensemeyo nare goteba iga esukuru yaite tigeira ndeto konye ne bichana asenyencho kurutu akorete na tunto korete form fo bichana ebinge tori baga taribo etu achiko genda ari bosongo ekanyoro gotumeke transport injera nijibe sijinge tukatatige Youth Polytechnic echenka etokonye elita tokore chikosi nto chikoiba kanisa kare bwato muroberio muya tekobetereri kotwara umugondo yokababunanga ne uyu kanisa na ndayet ari lands teri gotebanga ne kanisa gwenta kabaga igane skuru wa neri koborro igomba misiridi abantu na koreta ugoitana wekenyoro osene kwa abantu osekeragereri kwa sabantu bagwanite kora bago chigoro nigo boigo bayeganirie oboteneri bwa serikali ye county ya Kisii ise oburaibu Simbarati anyareko bakoenekia nyoriro oboene kubatikana nengane yo anene yanyareko bagekoreta amaberera nogo taigwana gatia bamenyi amone kanisa eyo yensemeyo tutagite serikali yetu county government yetumente chinguru elinde estimeyere gayeri guga njebono ekuru Jumapili ye karo igisa kiabete kone ibegeta ko security officer Terian Dizi TV korwa ward ya Bubaschache imeye constituency ya Bubasi imeye county ya Kisii elitarane Josephat Amisi.